Se afirmó que la esposa de Cedi Osman, el jugador Ebru Sain, apuntó a Bugrahan Tunzer en la publicación No serías una estrella así, pero eres desagradecido, si después de que la selección nacional masculina de baloncesto perdiera contra Francia. La amante de Tuncer, Eda Eze, quien no pudo quedarse callada sobre la publicación de Sain, la cual eliminó en poco tiempo, eliminó a Sain de su cuenta de Instagram. Ebru Sain quien está casada con el jugador de baloncesto Cedi Osman, compartió, no puede ser una estrella así, pero desagradecido sí después del partido en el que la selección nacional masculina de baloncesto perdió ante Francia y se despidió del Eurobasket. Después de compartir que Sainz supuestamente apuntó a Bugra Antuncer, la reacción de la amante del jugador de baloncesto, Heda Eze, no se demoró. Ebru Sahin, quien estaba devastada por la pérdida del partido de su esposo, compartió en su cuenta de Twitter: "Se le otorgó una calificación de liderazgo por falta, mientras que los jugadores se desmayaban por el agotamiento y la lucha durante todo el torneo. Recordando que aquellos que no tenían un total de 10 minutos por un partido en el torneo agradecerá a su equipo por su día de suerte. Este es un motivo oculto y la individualidad. Así es como te conviertes en una estrella" de los jugadores nacionales, con este post. Tuncer dijo después del partido, No hay mucho de qué hablar. Esta es la segunda vez que sucede. No recuerdo un partido así. Todos están muy molestos, muy tristes. 2019, ahora esto. Hemos hecho lo imposible otra vez. Llevamos el partido que ganaremos en nueve segundos a la prórroga y perderemos. No mucho. No puedo decirlo, dijo. La actriz Ebru Sain eliminó su publicación después de las reacciones. La exitosa actriz Eda Eze, que ha estado enamorada de Bugra Antuncer durante mucho tiempo, no pudo permanecer en silencio sobre el intercambio de su colega. Después de compartir la agenda, Eze dejó de seguir a Sain de Instagram.